Tumpukan ratik nang menjadi pampangan di Sungai Martapura hasil kiriman dari daerah hulu hingga menumpuk di bawah jumbatan menjadi permasalahan serius bagi instansi terkait di pemerintah Kota Banjarmasin. Dinasnya pun terus berupaya menata wan memperluas jangkauan perangkap ratik di wilayah Sungai Gampa, sehingga diharapkan berbagai upaya pun nang telah dilakukan membuahkan hasil dalam menciptakan sungai nang barasih wan terbebas dari ratik. Tumpukan ratik nang menjadi pampangan di Sungai Martapura hasil kiriman dari daerah hulu hingga menumpuk di bawah jumbatan menjadi permasalahan serius bagi instansi terkait di pemerintah Kota Banjarmasin. Kabid Sungai Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin, Hizbul Watoni, wetakoni Prima TV baisukan Kamis 27 Juli 2023 memadahakan, membersihkan ratik di sungai kada hanya menggunakan kapal sapu-sapu nang bekerja sama dengan Balai Sungai, namun dibantu pula oleh UPT Sungai wan Drainase dalam penyediaan kapal pengangkut ratik-ratik ringan nang ada di Sungai Martapura. Saban harinya kapal kecil pengangkut ratik ini beroperasi mengelilingi sungai. Menurut Hizbul Watoni, dinasnya pun terus berupaya menata wan memperluas jangkauan perangkap ratik di wilayah Sungai Gampa, sehingga diharapkan berbagai upaya nang telah dilakukan membuahkan hasil dalam menciptakan sungai nang barasih wan terbebas dari ratik. Jadi tahun ini kami memang ada di tempat kami dari UPT Sungai dan Drainase. Ini memang ada kapal-kapal yang mana mungkin bisa dilihat ada kubus apung gitu ya, kapal apung itu yang berseliweran tiap hari. Selain kemarin di awal tahun memang kita lakukan apa, kita kontrakan kapal sapu-sapu. Tapi yang dari kita sendiri, istilahnya dari UPT Sungai dan Drainase itu ada kapal apung yang beroperasi setiap hari itu ada tiga kapal apung. Itu memang khusus mengambil yang volumenya kecil ya. Tapi kami mengharap dengan volume kecil itu akhirnya kan bisa apa, mengurai. Kalau kemarin karena kecil-kecil tidak terangkat, akhirnya menumpuk jadi satu, akhirnya jadi pampangan. Makanya strategi kami nih yang kecil-kecil kami angkat dulu sebelum menjadi pampangan. Mudah-mudahan salah satu strategi kita itu bisa apa, menghindari pampangan tahun ini. Mudah-mudahan, karena alhamdulillah sampai saat ini kan belum terlihat biasanya. Biasanya di bulan Juli sudah mulai ada pampangan. Mudah-mudahan ini salah satu upaya kita untuk menghilangkan pampangan.